Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Ҡыҙыҡайҙарҙы тейәп мә, шунда үҙем ҡәрендәштәрҙе беш ат егеп, пар егеп, һабан туйына барғайныҡ, районға. Районда ана шул объявить иттеләр инде, һуғыш башталды тип. Ҡайһыбыҙ йырлашып, нитеп, шул ҡайтып киттек инде. Я паромда тығыҙ һәләк, ана үҙән йылғаны кистереп, йөҙөп сыҡтыҡ инде тағы үҙәнде. Дәрән һәләк. Вот, 1943 йылда көҙ алып киттеләр мине армияға алдылар. 17 йәштә киттем инде, шул 17 йәш. Шул 17 йәштә киттем. 43 йылда. Вот, 50 йылда әйләнеп ҡайттым, нейҙә, апрель айында. Көшкөк. 7 йыл буйына служить иттем инде. Эләктем, мин артиллерийский частьҡа эләктем. 45-миллиметровая пушка. Аны «Прощай, Родина» тигән. Исеме «Прощай, Родина» тигән. 40-миллиметровая пушка. Әле һаман да бар ул. Аны снимать итмәгәндәр. Гродно, город, Гроднола служить иттем. Анда йылға, һыуға, Немен йылғаһы, дәү. Шунда пароход та йөрөй. Немен йылғаһы. Күрҙек инде йылғаларҙы. Нейҙә, Польшала йылғаһы, Висла йылғаһы бар, ҙур йылға. Хәстә ни үк. Ағыҙелдән ҙурыраҡ инде. Күп йылғаларҙы күрҙек инде. Одер йылғаһын да күрҙем. Нейендә анау американецтар менән встречать иттек. Ана Эльба йылғаһын да күрҙем. Йылғаларҙы күреп бөттөм инде. Чехословакия, анда Польша, шунан ней, тағы Югославия, Латвия, Литва, әллә Каунас, әллә нәмкәйҙәр шуға. Күп үттек инде, аны беҙ. Аны хлебты бөтөрөп булмай. Командир отделение, наводчик, замковый, заряжающий, шул ике подносчик бар, аны нее, артиллерия. Аны артиллерия, ул пушка ауыр ғына ла. 750 килограмма, 750 килограмм шикелле. Тик пушка үҙе генә. Аны нее бар, снаряд һала торған передогы, аныһы бар әле. Аныһында 1200 килограмм ул. Аны шуныһын парадир итә. Мин артиллерист булдым, 40-миллиметровая пушкала. Нейҙә Уфаның үҙендә абышат киттем. Һуғыш беҙ нейҙә башланыҡ? Эстониянан башланыҡ һуғышҡа. Эстониянан башлап ана шуға киттек инде. Нейгә? Югославия әллә микән, ниҙәр шулай киттек инде. Нейгә шай, Чехословакияға шай барҙыҡ инде. Ана Чехословакияна уже тағы айырып ебәрҙеләр беҙҙе нейгә. Теге Балтийский море яғынан керҙек беҙ, Балтийский море яғынан. Калининград, әйтәләр, Кенигсберг, юҡ, Кенигсберг түгел. Калининград, Калининград яғынан. Хәҙер Калининград тиҙәр бит әле яҡ. Һәм нейҙә, Германияла, нейҙә янында булдыҡ инде. Кенигсберг, ана, ней, Брамборг, Кенигсберг, мынау, тағы нәмкәйләр, зор бер. Һине немецтәргә атырға тура килдеме? Килде, килде. Беҙ немецтәрҙе ҡыйраттыҡ ҡына. Нитек мышты бер генә немецте атыуыбыҙ бар. Атай, һин нисәнсе йылда ҡайттың? Минме? 1950 йылда. 50. Ә ниңә һуғыш бөткәс тә ҡайтманың? Потому что ҡайтарманылар. Сталинға бер хат яҙҙыҡ даже. Сталинға, нәйтә, күмәк. Сталинға яуап ҡайтарҙы. Мы нәйтене восстановление развитие народного хозяйства ты, восстановить ты, разрушенный город восстановить ты. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.